Neo, amaho cheng hi, tua, Pu Hlunthang a u Nu Nenglam ama laigil ga ahi. Abanin Nempichong teng le Henjakhu amani hi ahile Nu Jangnei ama laigil ga ahi. Tu nu teni jong chu hung ding lhon hen lang. Chuteng le, apa ti taute. Pau Milian pa, nang jong chu hung ding doh o. Ama ahile het soh kei ding, hello hi koi behseh ding. Chuteng le, tunia pute, kin nei teni, Pu Hlunthang ahin, chuteng le, Pi Neikhoneng ahin, nangni hung ding lhon o. Mipin khut ga beng ute. Tou taute. Abanin, hiche lai pute insunga dinga, mi u nu u pa, Henboulen ahin, Kimneo hin khat veng ding lhon o. Nangni hung lhon talang. Hatsi. Hatsi chun nao pu ban. Kipa me. Tou tau. Sa pen pen. Thina ponbuh hilouva, kipana ponbuh a isundoh sa. Thina kona, ipui val pa, pa, jing pa hi, loupina chang in tin. Hiche loupi chungnung pen Pathen chu, tuni hi lah uva jana iti suh ni ji e. Kagel jin hi, tabang phat thei ho hi, kachan ding kangaito ji poi. Tuni nikho na vannoi leiset mi tamtah boina itobang atun ahivangin, alungtoh lou pen hijongleng, masanga kona kahin gon ho, eisuhbulhit hite a Pathen hin avelin Pathen kathangvah e. Kei thusei thei kahipon, kamina ahoi moi u se kachan ahi. Hetchetna khao kichai a ol thei hi kadin. Ahivangin Pathen in ijakai hettheina eipeh in. Tuni nikhon damsel a tute ho lai, muna pute, maicham hin ngaicha. Hiche a ken ipi kageldoh am tia le, katuten kei a kona maicham ahin ngaicha nau kageldoh a le, ken jong kapu kageldoh. Ajeh chu, tuni nikho a hin, keima hin, tabang kin loupi tah bol ing kating. Sai that ing kating, ipi bol jongleng. Kapupa jao louva le kei a chu alhing lou e. Numei hon ahet diu hin, pon ikhona le Saipikhup bang khu khong min lang. Abon in khong min la, ajem khat khu bada le, khu chu Saipikhup kiti thei lou ta. Hitabang a chu tuni a hin kapupa jao hile kei kin lou le lolhing lou. Ama hi ajem. Hia kapun jong ngailutna nei tah a, kapi le kapu in dan ji hung amani chunga kipa thu kahin sei. Chule tuni a hung kipui ding ho khu, alim khu bang a ve leu. Ate, ate, hi atai. Hichu, kaneo ba pa na, ni kin to kalen kahi ve. Mun chom cha kachen le. Kahung kihetdoh, hung kipui le te gam va tai. Kipa umin, hichun tuni nikhon tute ho. Kakipah in, katute chungchang themcha kaga sei in. Pa Minlen hi ama hi alen pen ahin, katute lah a ding. Apute aja dan, angailut dan ho hi, aima jong tampi vei kana sei tan, ama hin. Anu ngailut dan dan hi bazar a kheng le, anu nunga hi, vale le, imu nang chu. Ati le khat jong, anu nasei khel khat jong chu, eiho kile keiho sal kit in ama hin, hiti jong chu, tia ahi, ama hin. Achule kei bang jong hi kadam mo le hung pulha uvin, doctor eipui uvin. Ka gari khu set jong le hung pulha peh uvin, eiga sem peh uvin, hung pha peh. Ahile ipi bol a hichan geiya hi, eingailut hintem kati kavetna ahi, ama hi anu ngai. Hijeh a ama chu jong tabang phatthei na hi, achang dinga lom ahi ti kaga seidoh nom in. Chule, aban tina he ven hi hile. Masang lai pet jong khatvei. Ana ji nei ahile, ana ji nei khel in, ana cha pan hi. Apu kei hin, lungthim cha, koima cha het louva. Kalungthim tah a kana pohna pi chu ama hi. La ana sem in, ala sem in kangai a. Ka ngai ngam ji hi. Hitabanga chu apu hin pohna nasatah kana nei, kihna chungchon ahin, pu chun aman na. Ji anei doh kit in le, kei jong ka chen kipana maicham, thupi chan kha ka sim kit in. Hichun ama chunga ka kipah in, chule Seikhoneo hi, ahi kit na le. Ama hi ka keipa min lou ahi, Seikhoneo hi. Apu alo, alo, achi ma chi ma la. Ineo lai uva, ikichep uva nachang, iloi uva, ama tan tan keiya ui ui tu tabang khat mai. Ahivang, achi ma, ama di se se bou kigel. Ahi chu, kapachatna khat chu, neo jo hin, thei chana, eia kigel thei, kipa chu mi chunga koi. Hitabanga chu ama na inchen agel in, ama ding kingaito in. Pan ala jeh a, sa chavai deh deh, na hinkho mang lou hi in ama chunga ka kipah in. Chule Nemlal hi ahile. Ama hi numei ahi vangin, a inchen tohsah dan dan hi kidang jeng ahi. Atou muna jong ichan len khat na inchen ding gel. Numei kon khat chu ajipa in apoh lut le nei behseh jeng, apoh lut lou le ngol jeng jong numei chu um da lou. Ahivang ama hi inchen gel dan hi ka vetna ahile. Sem jong apha kit in, akitho thei in. Inchen gel ama chunga ka kipah in, chule Hekhup hi ahi kit le ama hi. Lekha an ngah ngah hin. Ai, tia, ahing jing Pathen na dinga kipelutna Bible ahin sim kit na. Hitabang hinkho aman ho hi ka tute ho hi ka vetna ahile. Khatcha seiset ding ka hepon, hi ahi. Ahin ho kahin ve tou, te anin apu ding lunghai aum nge jin. Hijeh hin ma tuni nikhon, na pu keiman imacha jong ka bolpeh jou pouve, ka pe jou pouve hijongle. Tunin keiman ka nei manin tamtah thil le bu pe jongle, hiche jouse chu abona leiset na i dalhah diu ahin. I dei pen tah u i nei u, Pakai mina keiman maicham ka sempeh ding pa, ahi amang talou ding pa bou chu, hichea chun na kineh diu ahin. Dam thei uvin lang, pha thei uvin, cha le nao tampi pi hi uvin lang. Tua nu le pa seina ngai uva, insung kitoh tah a na um bang uva hi, hichu na lhaso lou diu ti hi ahi. A insung a i cheng le insung nom ahin, apan sei khat chu nu le le diu kisei ngai te insung ahi. Ajeh chu eiho hin vangam i ti hi pa hi ahipon, leiset na nu le pa thu ngai a insung nom tah hin mang te chu vangam ahitai. Vangam a nu le pa um talou ahi, pi le pu umlou, mou umlou ahitai. Um jong mi jouse chamdel a khat na bou kileng ding ahitai. Hia leiset na i tho pau chu, vana anop ding pa bou chu, hilanga chu nom um talou. Mipa in suhmil lou diu, na van hinkho a jong tua na um bang uva hi. Aphateh joh a hinkho na man uva. Teng le, nu le pa seina ngai diu. Teng le mi seiphat na hung chan diu. Pathen a kona vang le hamtun ho na chan diu ahi ti chu. Tute koma ka sei nom ahin. Imacha, kei hijongle, imacha lungnop mona na nei lou diu ahi. Keiman ka peh nom pen tah vang chu leiset a nei le gou sanga, haona sanga thupi jo ka dei vang chu damtheina ahi. Hichu damtheina chu hoiya um ham, Pathen a kon ahi. Hia Pathen toh kilhakang le la in khoi man diu ahi. Ti hi ka tute, ga ti ko na nom hin tin. Phat ong sao tah, ipi sao tah sei man in jong chu, thu chu athupi deh pon, chomcha sei vanga chu ahung mo deh pon. Keiman kahin sei lona pen ka tute na damthei u na phatthei diu, ti bou chu kahin sei ahin, teng le abana hi ipi hijongle. Insung mite a kon ahi jeh chun, aban chu insung mite, ave ka ve nung le, koi nahi diu ham nahon, aban chu, i kilah kit tauvin keiman, mite chunga phattheina, damthei uvin ti, chomlam tah ka ga seina chan chu tin, sei ti thu vang ka thu ngaidam ute. Chun tuni hin amasa penpen in, kin thempu a eipanpeh diu pau hi ngailut thilpeh khat kipana jal in insung mite hon ponsil khat kahin silpeh nom uvin ahi e. Abanin Khojol Haosapu, Haosapu Silamgang Haosapu, Kokai kho jong, ama jal a, khochaga kol le veng aum a. Ahijeh chun ama chunga jong insung mite ho jouse ka kipah uvin ahi e. Tong le pul. umlouva hi imacha chelha theilou ahijeh in, Pu Lhun pau jong chu ngailut thilpeh khat kahin pe nom uvin ahi. Abanin tute ho chu hoiya kona hung ham iti a le tupa, inu lam pauva, isopi pauva kon hijeh chun Pa Janglet, ka u ama jong chu ponsil khat hin silpeh hon intin. Ama jal a hi tu le cha tuna ahung kipui thei ahi. Ateng le tute ho hi ahile, amasapen in alenpen Minlen hung dingdoh intin, aban teng le Hebem Tongin. Aban le Seineo. Abana Hebu. Amaho chu kibang cheh khan chu apeh nau chu jou teng hung kichu kha deu hin, asan avom hung um hen lang la, ka ngailut nau chu, puten ka ngailut nau chu kibang cheh na alen neo ka ngailut nau chu thakhat ni ti vetsah na ahi e. Abana chanu a kona, tunu a kona, tupa Sesem. Tuni hin ama jong tunu jal a ponsil khat kahin pe nom ahi e. Aban le Bepa, Gamkon langa kona Bepa. Abana tuchapa, tukulpa. Abana Pu Janglet na, Janglet sopi, anao Thanglet chapa, Pau Boimang, Boimang hung o Boi. Abanin numei lang ho hin kouvin kating, Nu Nengboi. Tunu Lalam, Hebem loinu, Minlin loinu. Abana Hethem. Tuna kive ve. Abana Lambem. Abana Henei, Hekhupnu. Anu neo Lamneiching. Tute a kona, hung kipui ho a kona, ani Jangnem. Hung kipui ho chu pasal keuseh ahin, numei ngailute, numei gomtho te, numei khat seh seh um jeh chun achaina pen hin kan koi uvin, tunu Nempichong. Abana hung kipui ho, Minlen, Tonggin, Seineo, Hekhu, tin le Nempichong, hung kila bo bo. Pute langa kon chun hichan chu kichai jin abanin Nempichong a dinga, Hekhup te ucha a dinga, apalen Pu Hemlun. Abana Nu Lhingnei. Insung mite hon, hon thilgon nau toh khel toh, lel uma le, Pathen min in kingaidam un tin, chan chu tante ka kipah uve. Thangvahna sangpen kahin pe in, anina in, tunia hung kikhom, adeh deh a, Pastor pa ahin, kin theng eibolpeh diu pa ahin, anina in, Jidai Khojol a inpipu ahin, chule asah le lhang a hung kikhom, Pastor upa, Pakai a la jachan, Pastor, Pathen lhachan a tong ho jouse, kajana le kangailutna, i Pakai Jesu Christa min in kahin phongdoh in. Chule tunia eingailu uva sah le lhang, pi le pu dol, u le nao dol, loi le pai dol ho jouse, keiho insung lhasam le hatlou hijongle veng, kin kanei nau chunga ngailutna neitah a nahung kalson jeh uvin, nachung uva kipa thu kaga seijin. Chule tunia hung kipui tute ho jouse jong kangailut nau salam Pakai Jesu Christa min in kahin bol kit in. Tunia kin kibol lona hi ka un ijakai jouse ahin seitan. Kei hi, ahile, eihe jong tamtah ana um diu katahsan in, eihelou jong ana um diu katahsan in. Kei hi ahile tunia kin neite a dinga chu aneo lang kahi a chu, kahung dingdoh vah lou ahin, ipi jong aneo lang tin, achaina lang teng kidingdoh nante ti chu kahin gel jeh a chu, achaina langa kahung dingdoh ahin. Kei masang laiya chu hilaiya kana chen ahin. Tua hi Kangchup Chingkhong langa kaum ahin. Hijongle Pathen in tuni hin sah le lhanga u le nao in kaikhom uvin. Tunia tute vangthum pehna kin hoa pan kahung lah thei hon jeh in, hitabang phat pha eipeh hon a Pau Pathen kahin thangvah kit in. Kei jong hi alim toh thuh louva, ahetna toh thuh louva boipa kahin. Kalah le houbung lang ahile, kalah le lhangsung lang ahile, kalah le insung lang ahile, tahi ki-ong man mong mong lou ahin. Jan ha jong chu aphat cha akihung lhung thei pon. Lhangsung meeting khat um kit le, kani ni hon a kajao kit hon le, kichai cha chu kahung hon le, aphat hon jong kahung lhung thei kit hon pon. Tunia jong hi nangho gel banga hi achaina geiya hi kaum lou kit hon lou ding ahin. Kangopohna khat a kin loupi tah khat um kit in, akin nei ding pa hin kin kinei dinga, nangho khatcha nakimu kit pouvin anti kit le, anommo lheh jengin. Ahivang eikin le mi kin chu iti kite dem tia chu kium ham ham ahin. Ipi jongle kin akichai chai teng le hin, kache pai kit hon ding ahi ti hi insung mite le khosung mite ni nahet them diuvin Pakai min kahin seidoh kit in, chule tunia sei dinga khohtah chu ipi ham iti ahile, thil dang seilouva hi tute phatthei channa ding bou hi seidoh dinga lomtah jong chu ahin. Midang vang chun ahile kin anei chana hi insung pi le pu kailhah dol, bomche dol, aning le kah a pi pu chungchanga kona hin seiya hung kiseidoh jong mihem tamtah aumin. Keiho hi ihetsau ahin, keiho hi hung le chang dola jong hi, mi upa kihi vang hin akitam pon. Keiho hi kapu kapa teho jong lhomcha ahin, hita chu kapu khat na kona hin ta hung kikhai lha kahiuvin. Tu hin chapang cha kihi vang hin, ivangset jeh in inu ipa ten eina dalhah jeh hin, idin louna ding kilom a jong kiding jeng, isei lou ding kilom jong kiseidoh jeng khat hin aumin, kangaito a le vangse kakisa jin, tunia hung kipui tute a dinga jong hin, Api te ho mong mong, apu te ho mong mong. Kiti le, pi le pu kiti vang a hin, adih dih a kha kha a um in. Ka u le kei ni hi ahile, akikhai lha lang kahi hon tan, ka nu ka pa hon chu daben lang hile, tunia kimu hi. Bol hon lang le, loupi tah a hin. Hiding hi ti ka gel in, ahivang kei ni thilbol hi, ka u thilbol hi, alhing poi tina chu ahipon, eipi le, adih dih a kha kha. Ti dan a chu kan sei hin tehse ho na dam nalai leu. Tuni hin tehse ho jong kipah um din. Ahung kalsong ho jong hi tunia sang hi alunggel ho hi lolhing inte ti hi. Kinep dia chu kan sei hin ipi jong le ka u in. Tuten eingailut dan u le. Tuten eitohsot dan ho, eija dan ho, ka un ijakai jouse ahin sei tan. Tu chunga hung pu, hung kipuite, ka tute mong mong hi. Kei hi aneo lang kahi jeng vangin, injo a, ahoulim ka u teni. Amani abolna bang bang ma hin keini jong eibol hon e. Kah lah lam kah ti kah kimu jongle, kiphalam in ama athah jeng uvin. Ei anga chu ase abol pouvin, ase jong asei kha pouvin, kalunghan na ding jong imacha abol kha pouvin ahi. Ahivang apute aja dan u le, angailut dan u hi kangaito a le. Katupa Paomilen alen pen hi, ama jeng jong hi, imu ahile, itiham, kiphalam nan adimin, hiti hin. Pute hou ding dol, pite hou ding dol, sei ding dol. Kangaito a le, tuni a hung kipui, katute ho jouse hi. Ibang banga pu le pite nei kineppi uva, nei ngailut nauva, nei ja uva, nei khohsah u hi kangaito a le. Pathen in hitabang chihna napeh jeh uvin, i Pau Pathen kathangvah in, hitabang tupha, tuching, tumelhoi kanei jeh in jong, kei jong kakipah in, nangho jal in Pathen avel vel in kathangvah in ahi. Chule kasopi teni ka u ahin, kanao ahin, nangni jong Pathen nahet lhon jeh a, tute chate in keiho keiya eingailut uva, nangnin neingailut jeh uva, amahon jong tuni geiya hi osecha jong eihou lou u, mithoi louva jong eive lou uva, hitabanga hin amahon jong eingailut nau kangaito a le, nangnin umchan pha, umchan hoi, insung nangailut dan hon, nachenna hon a thilpha nabol jeh hon ahi ti hi kamudoh jeh in, nangni chunga kipa thu kasei in ahi. Chule ka u Jang jong hi, mi phatah ahin, ama hi asanga neo akihi jeng vang hin, nupa pipu hina dol hin, eichunga bol jong chu ahipon, ahivangin, pu len, pu neo, pi neo ti hin, phone jenga kihou jongle ti hin eihouvin, pi le pu nupa pipu anga aja dan le angailut dan hi kavetna le, kisonpi umtah le kineppi umtah kasah in, ama chunga kipa thu kasei in ahi. Hichun tute hin, tunia tute a dinga kaseidoh nom chu ipi ham iti ahile, thilpha bol kiti hi, eima seh kihampha lou, eima seh kivangpha lou, ihung kondohna, ipi ipu, ipakhang, itukhang, ichakhang geiya hi, phatthei kichang thei ahi ti pa hi tunia hi, tuten thilpha nahetdoh ule, thilpha nahin boldoh nau bana hi, hitabang thilpha lampi a hi nakimanchah be ding ti hi kadeisah in, Pathen in tahsa in chenna sem nau hen lang, lhagao lenggam na natoh nau, ahilouva le, ji le cha toh in chenna sem nau, tahsa hinkho naman nauva Pathen in naphungbut uvin tin, Pathen in nalhun nakon uvin, namaiva u salva hen lang, Pathen in naching jing un ti tunia Pakai mina iga phondoh u hen lang. Chule Khukhup teni jong, amani jong hi kineppi umtah, tahsa le lhagao a, miching tah, mi kitup tah tuteni amani jong hi thilpha tah, ijakai jouse, pute a dinga, pite a dinga jong thilpha jeng jeng aboldoh hon, aseidoh hon, pi le pute angailu hon ti hi, tunia hi mipi lah a kaga seidoh hin tin, ipi jongle, tunia hi napi napu uvin ngailut thilpeh, phatthei nabohna ho, hoi hih jongle, hoitah a, lolhing tah a nakisan ding ti hi ken jong achaina kasei nom in tin, chuban jomin, tute chu api le apu in ahol tan, keini jong, insunga kona kondoh kasopi teni jal a, tu hijat kanei thei a, tu pha, tu melhoi kanei thei jeh in, amani chunga hin kakipah mama in, eichen a khosahna hon a, tua kipat in, lungthim tunatna, chate a kona, gim le genthei hahsatna, ahilouleh chate khokhahna eichen a simna hon a hi, lungdong imacha nei talouvin, lungmong le kipah le thanom in, nachateu toh, natuteu toh, namouteu toh, lungmong tah in chengkhom tauvin ti hi Pakai min a kaga seidoh ahin tin, hiche toh kilhon in, tudia thil ijakai jouse kibol doh theina hi Pathen in nangni phatthei naboh jeh u ahi jeh in ken nasopinu le nasopipa, insung miten kipana jal in hiche thil neocha cha hi kahin pe nom hon in, hung dingdoh leu chun phante, Pu Jang jong hung dingdoh in lang. Hung dingdoh in lang. Nabonchauvin hung dingdoh uvo. Hoi hijongle, naphatthei channa diu, nalolhin thei channa diu, tua kahin bol ahin, nalutna a neisanpeh diu Pakai min in. Hichu hihen lang, tunia ka u le ken kakihah hon sangkhol jong hi tuten lomtah a jan lah chu in pohpeh uva tunia hin tute van kakivon hon ahin, ngailut thilpeh a eipeh u ahin, kathil kabol ho kangaito a le kipa um kasa mama jengin, thil tampi nahin pouvin, thilpha tampi nahin bol uvin, Pathen in nahin lahdoh nau a-ong ahom jouse ajat jan, phatthei na in naphongbuh tauhen ti achaina beh a kaga sei hin tin, seikhel ima le Pakai min kingaidam tauhite. Amasa in hitobang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvah uhitin. Program a chun Pa Kaisat Inpi pu tile kakiphalam thim in. Chusang chun Hegoute jal in pute dinmun dol a hin kisei le kathanom jep hi dol ahi. Ahinla hoi chu jongle, ti chu jeng in tin. Tuni in nilhah khat in Hethang le Hegoute insung miten tu le beh khom uvin, haosa jong chu in kouvin, pute hin a chun kei kaga che in, date 2 teng le hin tute kipuiya hung diu maicham sempu piute ti hin, houbung sung lang le khosung lang le tu le beh ho ahetsah uvin. Kei jong kaga jaovin. Hiche hin kagel a ahile kathanom in kakipah in, kin neite chunga kipa thu kasei in, amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Ajeh chu pu le tu kiti hi khankho kithona ahi jeh in, koi tabang chu atute apute na kipuina, ki-inlutna, bol man louva, bol thei louva, tampi tah hinkho manga aum da poi. Amavang phat phep khat nache jongle hilai insunga tute le pute kikah a hitobang maicham semna kipuina ibol thei pau hi kagel a ahile, ikhankho nei lah uva hi vangpha chang pen ihiuve ti hi tunin kaseidoh nom in, hijeh in khosung level in jong kakipapi uve ti kaga sei nom in ahi. Chule, ken jong kaseikhel louva ahile, khodang mundang agamla jep jep jong katipon, keiho kol kikah sunga sopite ho kol kah sunga kaga ve na ahile, Hethang le Usipu khu mi vangphan kalah in, ken keima study dan in kaga lah dan hin, atuten apute angailut dan u, amani in tute anei dan kavet na ahile, midang ho a sangin akikhi jep me ti hi kei mudoh dan in kamun ahile, Usipu hin Hethang hi ahi. Hijeh in kagel a ahile, insunga hin Pathen lungsetna nachang uve ti jong chu kaga seidoh nom e. Chule Hethang dinmun khat in themkhat ga sei le, Hin sei sao ve tin jong gel pou hite. Tin, ama hi i sanggol ahin. Ahivang chun sopi bol in ka bol in, tol a tham 79, 80, hiti ho gei langa chun, natoh natham ahin, ka nung nung ana jui in. Sopi bol in, akikibol in, ka nung a kon jang in ajui in, ka jet ka ve ana pang in. Akei jong hi, mi pha behseh kihi lou. Ama jong hi, neh lou, neh ma, neh a chu kilhon jel jeng kahi hon ahin. Koima cha jong chun, keini hi, Kolveng hen tin, Bungmol lang i phah jong le, ase vang chu ka bol hon lou, neh le chah min, angai a i ngailut thei hon ahi, ka khang man hon dan chu. Ahile, aman phat tamtah jou hin, Insung inchen dan, chate houbung society kimanchah dan ti hi ana ha vetkol poi kiti le seithei khat in kamu in. Hiche phat in ama in phat khat jouvin tahsa le lhagao a penthahna anei ahile kidang tah in achunga hin, inao ahivangin, kapachat in, hiche nikho a pat hin, khosunga hin, manchah thei tah le, khosunga nunao chapang ho, chuteng le insunga tu le chate ho lah a vaipohna ho hi, khankho in tho thei in ahile, Pathen Bible a chun, phat ho jouse hi avaigei poi Pathen thilgon ti hi, ama chunga chu e ti hi, achunga hin kipa thu kaga sei kit in. Chule, hiche nia pat hin ken jong, kanao ahivangin, kei jong hin, tot le gol in jong kaha hou tapon. Janei tah in kahouvin, akoman katot ngam behseh tapon. Khosung veng sunga jong, Houbung sunga jong hin, ijakai hin, akimason in, ijakai hin kipansah in. Hiti chun aumin, tulang lang am bou hi, ama hi, ahung jon cheh jep kit in, tol le tham aning kah ho hi, ana ngon thim pa hi kilepna anei in. Hon kai lang, mipi kiloikhom lang hin, kilepna anei in ahile. Hiche jong ama hin, aban, abol be talou dinga katepna ahi e. Chule, khosung umdan in themkhat gasei kit le. 1960 vel a chu hiche kho ana kisem ahin, pate ho khang ahin, ipute pate ho khang ahin. Tehsepu keipa chu ama khosim, anung 1962, 63 a chu, Kethangpa hi, Tehsepu kho le gam a ju ham va ham thopi a, sah le lang a gim gentheina thopi a, abang teng le be a ama kima, amatna, abang le haosa langa pansa a, hitia chu khang khat na man ahi. Hiche sunga chun, aban kit in, Tehse ho khang ana kichai kit vangin, tuni chan gei hin, eiho khang, ei khang ahin, atu acha, pot khen dinga acha, achapa len pen Hekhang ahin, tute ho, Hegou te ho ahin, amaho gei gei hin, tuni gei hin, hiche kho le venga haosa ho, haosa te ti dam, khomite, gam le go ngailu pen pen te insung chu ahi ti jong chu ka phondoh nom e. Chule, genthei ni, kipa ni, hahsat ni, khang ana chesa sunga hin, nop behseh na kitoh lou ahin, kho le gam a jong hin, apa khang a pat in, amaho khang gei hin, tuni chan gei in ei umpi uvin, ei chenpi uvin, hahsat genthei ho jouse kithoh khom e ti hi. Kasei khel lou ahile, 19 khang langa ana cheng ho, kho le gam eina sempi ho, eina kithopi ho, milui ho khatcha aum behseh tapon. Tua um ho hi, amaho nunglang ngen sena um ho ngen kahi tauvin. Amaho chu panna nei pouve katina vang chu ahipon. Hichun milui khankho a, chuteng le, kho le gam a inchen khosahna, gam le go ana ngailu, gamsat te dinmun a ding mi khat chu ahiuve, ti chu insung mi themkhat gaseidoh nom ahin. Hijeh chun tuni gei in jong, a insung uva hin, Hethang hi ka unu toh hung kichen kit le, ka sopi hung hi kit ta. Abanin mo an nei a ahile, Kimneo toh hung kichen kit na ahile, ka monu hung, ka chanu hung hi kit ta. Amau insung hi langkhat a gasei ding chun, pute dol a ding thei ding dol chu Pu Neo, pute lah chun, ale lang pen chu kihi jong le. Amau insung hi ngailutna lhingset a lhaset diu jong kidei pon. Inchen khosah a kipao le akikipah in, chuteng le ei sangin amaho ding thei leu ti hi ken ha ngai a ka ngailut, amaho in jong, tute in jong, sopite in jong angai in ei ngailu uvin, hiti chu in tuni a in le do, kin an bol thei nau jong hi ka ga ngaito ahile, Hethang in khankho khat hi ahung kisem tho a, aman ijakai an gon ahile, tunia jong tute hi, hilai kipui thei a maicham bol thei a imu hin, ahile chu ho jouse ka gel a le, Pathen thilgon ahi, insunga tute jong dam thei uvin natin, chuteng le, na pute uvin jong, vang le phatthei na bol diu pa na ngaichat uvin, sum le pai, thil dang jong chu na dei dei pouvin. Hijeh chun, amahon jong phatthei na bol diu pa chu, adei pen u chu ahin tunin, khosung mi in jong ka kipapi uvin, hijeh chun ken, nangho chunga tunin pon jong nei silpeh uvin. Chuteng le, alang lang nei silpeh uvin, la ka kipah lou lheh jeng in. Ken nangho chunga ima bol ding ka nei thei pon, ka kipu pon, ti sang chun, insung mite dam thei uvin lang, tute hung dam thei uvin, ti chu ka sei nom hin tin, kei seina bana chun, chan chun ka seina na tang ka tin, kei sei bana chun, haosa teni chun sei nom khat ma le, hung hon le ka ti he. Amasan, tabang phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in hen lang. Chule, sah le lhanga hung kalsong ho jouse, nabonchauvin Pakai min in salam kahin pe uve. Tuni a hi ka ga seidoh nom chu, in neite hin program hi asem uvin, jou geh kahi uvin, jou lang ka geh nau chun thu in pe uvin, tabang a khosung le veng sunga hi, tute maicham sempeh ding kati uvin, haosa ho jong nei kitim peh tah in ati jeh chun, keiho jong kisei ngaina tah chun, kahung kalsong kit uvin, hiche program success na ding chu kahung uvin, keihon jong, hijeh chun, Chendol khu kivaipoh dol a hi neocha cha hijongle, neocha hijongle, kivaipohna neokhat cha umlou a haimo ahi jeh chun, hiti chun kahung kimang sau sau thing umlouna go kimang ti chu kahi uvin, hijongle, kahung kimanchahna chungchang uvin, tunia kin a dinga hi, haosa langa hon, in neite ni, kajol teni, kajol ahin, Kimkhoneo teni hi, bel khat hi kahin gonpeh uvin, hoimo jongle, nei hung lahpeh diuvin nangnin kahin tin ahi. Chule, hiche bel a hi, nahin hom diu, naneh khom diu, natu nachau hi, nakoi hijongle, kilungkhatna, kipumkhatna chu hitahen ti chu, hichan chu kaga seidoh tante, hung hon o. Cho, phat chen tante. Amasan, damna phat pha eipeh uva hatchungnung Pa Pathen thangvah in eipeh u ahi. Kakichenna hi vang hin tunin kavetna a mi hi kahai atam thim tai. Hijongle tunin seinom chu tampi kanei in. Seileng atu ho hin nakimo khen ding, kin thempu pa hi akansah ho ding ding. Seinom tampi nei jongle seida mai ing kati. Kaseinom chang khat chang kahin sei ding, tuni nikho in kakipana. Haosa lam dol a, houlim na jong jaovin. Tu chunga adeh in, hung kipoite, apa min le, ite ucha ho, adinga, anu teni hi kei adinga katu hi in. Ite nung jang pu hi in. Pathen in damna phat pha napeh uva. Vangset umtah in, hene aloi pa umtah hi jong, he kut pa. Tuni nikho a, hiche lai a pute, ina, nachate ho, ngailut jong nan pui uva. Katupa in, ngailut jal a pu hina in gel u. Nathil pha bol jeh a kei um dinmun chang kha kam din naho Pathen na kam ahi. Thilpeh pha kiti hi leiset chunga sana dangka in hoi le pui sanga thupi jo taona ahi. Chuteng le tuni nikho a, kin thempu a eipanpi diu pa jong. ka ngailutna. Pakai lhacha khat hi a le chong kipa thu ka sei in. Khotol haosapu hin, khotol a chen, u le nao te ho jouse. Mihem thilgon damna eipeh uva Pathen in ti chu pha jouse a sumil lou diu ka sei nom in ahi. Chuteng le, enjoy in, haosapu haosa ho hung houlim in, thilpeh pha anpeh uvin kipa um mama jeng in. An sei dan a ka sah tah khat thucheng khat ka gel. He gopa, kei a dingin ka u ahi, ka chunga hitin, hun thang, chuteng le ka nu ahi, chuteng le he go teni hon in. Hinkho kiti, khankho kiti hi, i chenna kho hi, ahung khantou va, i tahsa khan a lhagao va, i pilhinna, khankho, khankho chu itobang ham tile, i chenna kho a kona Pathen loupina, haosa upa lunglhaina le, chuteng le i chenkhompi, i pi i pu u le nao lunglhaina kiti chu khankho ahi. Hiche khankho neilou chu hoilai mun a cheng le, kol ho khankho beh hi, gamtin a kithethang uvin, athi teng ule, akikhop khom u, golvah abol le, aning ning a hung kikhop khom uva, kiloikhom jong um thei louva, umna pa ho khankho umlou ahi. Khankho i neinau chu i chenkhom uva, haosa khosahna i chen uva, tu le cha pi le pu haosa, kachanga i um theinau khankho ahi, chu ho jouse hi, haosan jong, ahina ahetna, khochagan jong, ja ding lom ali i bel chu, ngailut le ja le pi teng le, hiche ho jouse chu khankho i sumil lou ding ahi. Hichan kan sei lou na chu ipi jeh ham tile, hichan pha hin tua hin i le na le, u Neng a dingin, a insung mi anaopa khosahna cheng ahin, ahile, ahahsat ni le, nangho, na pan u angai jin, akipa ni le, nangho, na pan u angai jin. Hiche jeh chun tuni nikho hin, tahsa a kitho sangin lhagao lama tin khat a ding phatchom joi. Chuteng achaina in kaga sei nom chu laiya, tia sina. Mi chapate loupina hi apate ahi, tuni nikho in, anjun na pute ni le hin, Demte u chu ho hin, Nekhupte u chu ho, pute ho jouse tuni nangho jal a hi, laiya tou a nanu napate ho hi loupi ahi ti kasei doh nom ahi. Tunin thilpha bol hi, napute ni nangho toh kipa thu sei lou ding ahi. Thilpha nagel theina napeh uva, nangho chihna vang loupi, nanu napa hatna vang loupi, eisempa Pathen in phattheina boh jal a chu, nasumil lou ding a Pathen in katem nom ahi. Amani in neite ni ahin, Hegoute nupa ahin, chuteng le ka u teni ahin. Hitobang ponbuh hoitah eisonsah a Pathen ahin. Tunia i kipa diuva Pathen i vahchoi uva, i nop ni teng i dalhah uva le chu, achai ni le chu ma pa po bi hahsa lhung ding ahi. Hijeh chun i kipa ni le khoi dia uva Pathen i vahchoi bang uvin, i gim ni u le Pathen ve le tin Pakai henga tao ute ti chu kasei doh nom ahin. Anjo in haosa ho chu kavet na le, khonei pa hung houlim masa pen in, Goute nupa chu, atu hina bel an pe na sa hina pe, tu hina pe va kipa e. Hijeh chun kei jong, hilanga tou ho jal a hi, dinmun kahung chan a, katupan he pu ati jeh chun, keiho jong hin, napute, napu ding ho kathanom mama jeng hin, anjun kasei tan in, keiho hin irai thang cha akija akhah le, ama hin in mot ding la in agon chu, mistri pa toh hin jing le thai he ok tina kago hon hin. Tuin ka chun tuni ahitai kati phat na chu, napi ahin sol a ama hin natunga che ahitan, nommo nasah hon lou ti tong kasei doh nom in, hijeh chun pi le pu hin ajol a kahung kalson uva jeh chun ima hi hijongle, ngailut jal a ibol ho hi, kipana kisan lou ahi ti chu kasei doh nom in, napi teni in, pi pen chu hon hon, chu ma le hon kipe hon in ken, in chu hon hon kipe hon lo. Kipa amin, tuni nikho in, ka u teni ahin, tuni Hego teni ahin, adih in, chuteng le, chubana Hego apaneo teni ahin, Hething le Lenpu ahin. I kithokhomna ho hi, leiset a bol lou. Tunia ibol ho jouse jong nam bou suna thei ding. Phat jouse a imnau min chu chu taona kijal chu ti chu kasei doh nom in. Nabonchauva kikhom ho ahin, in neite ahin. Ahung kalsong a tute chate ho jouse chunga kipa thu kasei in, nangho jouse Pathen in phattheina boh tahen, sei chu na kingaidam ute.